Kay nakaluwas man ta sa bagyong uwan, luto tag humbang Bisaya na pinauga. Ang kabati kaya akong napalit puro unod, way tambok. Unsa na kong kupos, wajoy mo gawas nga mantika. Amot kauga. Human pa kupos, nawa ni kupos. Hapit na sunog, magisa tag bumbay ug kontra sa aswang ang bawang magilew. Ato din pasidlitan og liquid seasoning. Dark soy sauce. Black pepper. Powdered seasoning. Fish sauce, Maria Jose. Peppercorn. Dahon sa kaymeto. Carbonated lemon lime. Sprite. Oyster sauce. Itom nga liso ug pork and beans. Paluparag silis espada, sibuyas dahon. Pagkatapos mikos. Tabunag usa ka semana. Pag-abli og gana. Humba mong pinauga, nasubra ang kauga. Erteng lamia, motilaw ka, pagpalit. Sticky sauce. So ato nagsugdag tira parisag bahaw. So yummy. Wait lang. Okay. So soft. Tiga na kaya. May dahon pa. May laurel. So soft na. Tiga na ko. Sparky. Shut up, Polina. Been nice little lady. You like to talk. You wanna help you, Kaka. I am Baba. Sarap may bahaw. Guys, ubos-ubosan ng bahaw. Smack. Ako sa bibig mo sa'yo. Nakain akong papa, guys. Be nice, guys, ha? So soft. Yeah. So soft ang gila. Nakain ako. Comment down the link, guys. Lami kayo, guys. Basta ginahan ka mo eat, like, guys. With Eat bahaw. na, guys. With bahaw.